Austatud lõpetajad, ettevõtlusprorektor, dekaan, ülikoolipere ja külalised, kes te viibite tänasel pidulikul päeval ülikooli aulas või jälgite aktust ülekande vahendusel. Tere tulemast majandusteaduskonna bakalaureuse ja rakenduskõrghariduse lõpuaktusele. Dear graduating students, Honorable Vice Rector, the Dean, academic family, and guests, welcome to the Bachelor's and Applied Higher Education Studies graduation ceremony of the School of Business and Governance. Palume Eesti Vabariigi hümni laulmiseks püsti tõusta. Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa, ei leia mina iial tead, see suure laia ilma peal, mis mul nii armas oleks ka, kui sa mu isamaa. Mind ju sünnitanud ja üles kasvatanud. Sind tänan mina alati ja jään sul truuiks surmani. Mul kõige armsam oled sa, mu kallis isamaa. Ja võtku rohkest õnnista, mis siial ette võtad sa, mu kallis isamaa. Please welcome to the stage for the opening speech, Vice Rector for Entrepreneurship, Mr. Sven Elling. Head lõpetajad. Legendaarne investor Warren Buffett on öelnud, et kõige olulisem investeering on investeering endasse. Ja te olete hakkama saanud ühe tõeliselt korraliku investeeringuga, lõpetades Tallinna Tehnikaülikooli. Palju õnne! Aga kuidas edasi? Mõtlesin, mis ma ise teeksin, kui ma tänasel päeval lõpetaksin ja millest lähtuksin. 83. aastal proovis... siis mis ma teeksin. Et esiteks ma otsiksin seda,
tegevust, millel on tähendus. Et 83. aastal proovis Apple'i kaasasutaja Steve Jobs ära veenda Pepsi tegevjuhti John Scullyt, et ta tuleks Apple'isse. Ja lausa 5 kuud proovis. Ja lõpuks Scully ütles, tead Steve, ma siiski otsustasin, et ei tule. Selle peale Steve mõtles natuke, vaatas Scullyle silma ja ütles tuntud lause, kas sa soovid müüa oma ülejäänud elu suhkruvett või tahad tulla koos minuga ja muuta maailma. Nagu me teame, siis Scully ütles jah ja oli 10 aastat Apple'i tegevjuht. Et ma arvan, et kõik inimesed otsivad siin elus tähendust. Ja ma loodan, et teie leiate selle. Aga ma arvan, et selleks oma tee leidmiseks peab võtma riske. Ja teinekord me ei julge ebaõnnestuda. Aga kui ma siin olen küsinud sõprade käest, et mis oleks teie soovitus, siis see soovitus oli põhiline, et nad julgeksid rohkem ebaõnnestuda, rohkem riskida. Ja kui see ei riski, siis ju ei olegi võimalik üldse oma piire avastada, et rääkimata siis nende kaugemale nihutamisest. Ja siis mõtlesin veel, et üks asi, mis on tõeliselt oluline, on arendada oma suhtevõrgustikku. Et ma ütleksin, et sinu rikkus on sinu suhtevõrgustik. Ja ei pea vist siin palju tõestama, et on leitud ju, et nii õnnetunne ja isegi kõrge iga näitavad uuringud on seotud sellega, et millised on need lähedased suhted ja teile kui majandusteaduse tudengitele on ju ka teada see, et ka ärimaailmas ärimaailm toimib läbi suhete, nii et panustage oma suhetele. Ja siis, kui te olete siis leidnud selle tegevuse, mis teie jaoks on oluline ja tähenduslik, siis ma arvan, et te olete juba selgeks saanud, et vaja on pingutada ja head asjad ei tule niisama lihtsalt. Aga kui ma mõtlesin tagasi ühele oma pingutusele, siis mul tuli meelde, kuidas ma algaja alpinistina olin Elbruse mäe tipu lähedal. Ja olin üles rühkinud grupi tagaosas ja aeg oli juba nii liiga hiline, et tippu jõuda. Ja olime väsinud, kaaslased otsustasid loobuda ja grupijuht ütles, et enam edasi ei tohi minna. Leppisin korraks sellega, aga siis küsisin grupijuhilt, et kas ma võiks siiski natuke edasi minna. Ta mõtles ja ütles, et okei, et sa võid natuke edasi minna, et meie teised grupi liikmed, kes on juba tippu jõudnud ja osad veel teel, on ju mäe peal ja kui sa lähed, et pöördu tagasi siis, kui viimane grupiliiget kohtad. Olin
tõelist entusiasmi täis, et mul on võimalik edasi minna ja hakkasin topeltkiirusega liikuma. Endalegi üllatuseks vaatasin, et see on võimalik. Ma ei arvanud, et ma nagu tegelikult ka selleks võimeline olen. Mõtlesin, et vähemalt ma lähen nagu poole selle lõputeeni ära, aga lõpuks, nagu te võite arvata, et sellist lugu rääkides ma siiski jõudsin tippu kõige viimasena ja olin paganama rahul, et ma julgesin proovida ja et ma tõesti pingutasin. Ja teie olete samamoodi pingutanud ja lõpetanud Tallinna Tehnikaülikooli. Et see on suur asi. Soovin teile palju õnne lõpetamise puhul. Aitäh! Dear graduates, legendary investor Warren Buffett has said that the most important investment is into yourself. You have made a great investment by graduating TalTech. Congratulations. You may wonder what next, and I was thinking what I would tell myself if I was graduating today. And I would tell myself that, Sven, search for the activity which has a real meaning for you. And then I remembered a famous story that how in 1983 Steve Jobs was convincing a CEO of Pepsi to join Apple. And it took him 5 months. He was meeting with John Scully, and then finally John said that, Steve, I'm not coming to Apple. And then Steve paused, looked at him, and said, as you may all know, do you want to sell sugar water for the rest of your life, or do you want to come with me and change the world? And Scully said yes, and was 10 years CEO of Apple. You know, scales could be different. I mean, somebody wants to go to Mars, but you are one of the kind. So you make your own meaning in this life. And I think you don't know what you're capable of if you don't try. So go on and try, get things done, and in a smart way, like meant at way that you learned at TalTech. So warm congratulations on graduating from TalTech. Thank you. Please welcome to the stage the Dean of the School of Business and Governance, Professor Enn Listra. Head tudengid. Ladies and gentlemen, dear students, this is the time for your last lecture.
Don't be worried. It will be short and will leave enough time for the most important part of the day. You will get your diplomas and become our alumni. It is always hard to prepare for such last lectures. Sometimes it seems that everything has already been said, and you cannot find anything interesting. So this time I took 2 last Harvard Business Reviews to get ideas. There were some. I had to choose, and I decided to speak about small talk and modesty today. Both topics came originally from the Journal of Personality and Social Psychology. Meaningful conversation brings benefits: stronger social ties, closer relationships, and even increased happiness. Still, we are frequently spending time on small talk. Why? 178 students were randomly chosen and divided into 2 groups. The first group were asked to read some superficial questions, the second some deep ones. In the next round, the students were paired inside the groups and asked to have a discussion based on the question they had read. The students from the group of deep questions felt much more connectedness with each other and much higher than they expected before. So one reason for such small talk bias is that we systematically underestimate others' interest in our lives and in our field of interest. However, people do care, even if they don't show it. They will feel it and remember, but you also have to care for their feelings to be reciprocal and lasting. Another topic that was in January-February issue is about modesty. Should we share openly the news about our successes, or should we keep a low profile, not to evoke envy in others? Very Estonian problem. Again, the research showed truth. It turns out that not just sharing the good news, but even the fact that others know that the person has shared the news will evoke positive feelings towards him. She will be seen not only as more open, but also as more competent and more warm. So, sharing your success modestly makes people feel more connected to you and to have a higher opinion about you. Dear students, you have done enormous work on your path of your life. You started with important skill of walking, then reading, then calculating, then more and more additional knowledge. Here, in the Estonia's best business and governance university, and TalTechi is the best in the field, you have reached the new level. You have a lot to talk about,
and a lot to share with others now and in your future life. Do not waste time only on small talk. Talk big and share your success. Today you will get an important certificate of your success. Be proud of it. Become an active member of our alumni community, and as the first step, join the alumni portal if you have not done it yet. This chocolate you will get is not only to give you some sugar to your future way, but it has alumni portal's address on it, so use it. I guess this was the shortest lecture you have had, and the grading will be qualitative and immediate. You are ready for new challenges. Thank you for being so good. Tänan, et olete nii tublid. Please welcome to the stage Chairman of the student body, Sten Ärm. Nii, lugupeetud ülikooli akadeemiline pere, külalised ning otse loomulikult kallid lõpetajad. Täna ongi teie päev. Täna on see päev, kus teie saate kätte enda bakalaureuse lõpudiplomid. Ning see tee siiani ei ole olnud ju sugugi lihtne, sest kui tavapärane üliõpilane tuleb ülikooli ja peab kohanduma kõigest ühe korra selle uue keskkonnaga, siis teie olete pidanud ju uue keskkonnaga harjuma lausa 3 erinevat korda. Kõigepealt ülikooli tulles, siis kohe peatselt algas meie vahva kaugõppeperiood ja siis lõpuks pidite kohanema veel ka selle hübriidõppega, kus kell 10 on teil loeng veebiteel ja kell 12 on harjutustund koha peal. Dear academic family of the university, students and graduates, today is your big day. You are graduating, you are getting your bachelor's diploma. And it has not been an easy journey for you. You have had to firstly become acquainted with the university itself, but then Corona struck and you also had to manage being able to study from home, and after that the hybrid studying made you study both at home and at university at the same time. So it's been a really difficult road, and I'm really pleased that you have come this far and you are now here at this ceremony. Üks asi, mida ma tudengite puhul olen tähele pannud, on see, et olles koostööd nii tudengite kui ka ülikooli töötajatega viimased 2 aastat, oleme näinud, et üks kindel asi paistab silma üliõpilaste puhul. Ning see on üliõpilaste oskus küsida kriitilisi küsimusi ning samuti tuua lauale innovaatilisi ja värskeid ideid, mida võib-olla ükski ülikooli töötaja ei oleks kunagi osanud lauale tuua. Minu soov teile, minu palve teile on see, et kui te lähete nüüd oma tööellu ja võtate osa mõne ettevõtte või kas või ülikooli enda tegevustest, et te jätkaksite seda head nii-öelda traditsiooni, et tõesti leida üles need kõige teravamad küsimused, millega enda juhti või ettevõtet pommitada ning samal ajal tuua lauale ka värskeid ideid ja lahendusi selleks, et te saaksite enda valdkonnas teha võimalikult palju head. One thing I have noticed about students when working with both students and the academic family of the university is that students tend to ask the most critical questions that are needed to develop
this university, and they also come up with new and fresh ideas that many of the workers of the university may not come up with themselves. I hope that all of you will take this idea also to your workplace in the future or into your master's studies to continue being the questioner of the question of critical questions and also the person who brings these fresh ideas onto the table. This is the way that we as young students and graduates can bring change to our field. Meil on siin üliõpilaste seas ka väga-väga aktiivseid tudengeid. Nimelt, kui te hakkate siin varsti nägema diplomite kätteandmist, siis võite kuulda, et üliõpilasesindus tänab mõningaid tudengeid ning et üleval on siis nime juures kirjas ka organisatsioonide nimed, kus see tudeng on aktiivne olnud. Teie, kallid aktivistid, olete need, kes on muutnud meie ülikooli tudengielu nii lahedaks ja nii meeldejäävaks, kui see on olnud. Ning ma ütlen teile lihtsalt suur aitäh, et olete olnud olemas meie ülikooli jaoks ning meie aktivismi jaoks. A few students among you have been very active, even next to their own full-time studies. They are the ones who have been organizing the events of our student life, and they have been there to make sure that our student life is as memorable and as captivating as it could be. So to you activists, I say my warmest thanks. All in all, thank you everyone for listening, and I hope you will have a very nice ceremony. Congratulations. Aitäh ettevõtlusprorektorile, dekaanile ja üliõpilasesinduse esimehele. Aktuse kontsertosa eest kannavad hoolt meie vilistlane Anette-Maria Rennit ning klaveriõpetaja ja muusikaprodutsent Franz Tikerpuu. Palun! Tere kõigile! Hello everyone!
Aitäh Anetele ja Fransile. Oleme jõudmas tänase päeva kõige olulisema osani. Now we have come to the most festive part of today's ceremony. I would kindly like to ask Vice Rector Mr. Sven Illing and the Dean of the School of Business and Governance, Professor N. Listra, to come onto the stage for the Conferral of Diplomas. Alustame kiitusega lõpetajatega, kellel on pärast diplomi kättesaamist au anda allkiri ka ülikooli auraamatusse. We will start with the students who graduate cum laude and who have privilege to sign the TalTechi Book of Honor. Daamid ja härrad, rahvusvahelise ärikorralduse õppekava lõpetab kiitusega. International Business Administration, graduating cum laude. Kanentra Ravindran. Kolam Haider. Marian Jaarman. Katri Loviisa Seppe. Alisa Wilhelmina Vire. Ärinduse õppekava lõpetab kiitusega. Business, graduating cum laude. Mari-Liis Mõis. Egert Sekk. Mariel Sopp. Üliõpilasesindus tänab Marieli majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest.
Ning nüüd on kõigile kiitusega lõpetajatele diplomid kätte antud ja teeme neile veel kord suure aplausi. Head lõpetajad ja lähedased, kes te viibite ülikooli linnakus. Kõik lõpetajate nimed on avaldatud ülikooli ajakirja Mente et Manu lõpetajate numbris, mille leiate peahoone foajeest. Dear graduating students, dear family members and friends who are gathered on the university campus, all the names of the graduates are published in the special issue of the university magazine Mente et Manu, which you will find in the entrance hall of the main building. Jätkame diplomitseremooniaga ja kutsume lavale rahvusvahelise ärikorralduse õppekava lõpetajad. International Business Administration, Graduating. Pinamra Akaria. Ibukun Adedoin Adeleye. Obaid Anwar. Polok Biswas. Susanna Sofia Castren. Elina Darja Davidik. Aleksandra Tereshevskaya. Yuri Imohimi Courage Eboreme. Alexandra Elova. Leo Asmund Estola. Karolina Aleksandra Hakala. Otto Emeli Heikile.
Helmer Kalevi Helen. Sashad Hossain. Roni Alex Gunnar Härkönen. Egor Ivanov. Kalle Elias Johansson. Mattias Antti Järvi. Amalia Kosenkova. Niina Camilla Kujanpää. Rajab Mammadli. Valteri Mikael Mäkelä. Maksim Milo Ilmari Myllymäki. Eshin Nabiyev. Tanvir Ahmed Naem. Okko-Pekka Iivari Nissinen. Ville Reino Oinonen. Diana Orlova. Margarita Orobech. Pavel Pankov.
Mariam Papuasvili. Ayla Rahimli. Rajesh Sapkota. Sheila Shamili. Ilona Sofia Silvennoinen. Janna Sofia Sipiläinen. Shanaim Suleymanova. Mattias Petteri Suvanto. Muhammad Zizan. Jaan-Erik Taganõmm. Nikita Tikhonov. Ekaterina Vassileva. Niklas Mikael Vesanen. Sofia Vomnoboy.
Aitäh prorektorile ja dekaanile. Teile esinevad taaskord Anette-Maria Rennit ja Franz Tikerpuu. Olen tulnud liiga pikalt teed. Tühja maja leidsin enda ees. Silma nurgas pisar läigatas. Oh, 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 oh. Ja sahtli põhjas sinu pildi leian ma. Ja seda ainiti jään vaatama. Mälestused tolmus puhtaks pühin ma. Ei suuda elada ma ilma sinuta. Lase mind sisse külma tormi eest. Võta mind soojade kätte vahele. Nii ma ukse lävel palusin, kuid sina ukse sulgesid. Maja sinuta nii tühine. Ma nagu vaim toast tuppa ringi käin. Ja õhtul, kui ma maarun voodisse. Ja õhtul, kui ma mõtlen jälle sinule. Lase mind sisse külma tormi eest. Võta mind soojade kätte vahele. Nii ma ukse lävel palusin, kuid sina ukse sulgesid. Aitäh. Aitäh Anetele ja Franzile. Jätkame diplomite kätteandmisega. Let us continue with the diploma ceremony. Palume lavale ettevõtlusprorektori Sven Nillingu ja dekaan Enn Listra. Ärinduse õppekava lõpetab Business Graduating Markus Allast.
Anastasia Andriashkina. Jana Arno. Anton Panarov. Ning üliõpilasesindus tänab Antonit väitlusklubi arengusse panustamise eest. Ekaterina Pavõkina. Irina Bojarina. Jennifer Puht. Vlada Demidova. Ain Silva Elmaste. Helena Elster. Laura Erm. Fidan Kajieva. Kristina Kolub.
Darja Hann. Laura-Maria Haukanõmm. Üliõpilasesindus tänab Laurat turundusklubi arengusse panustamise eest. Kristjan Hirmo. Ning ülikool tänab Kristjanit panuse eest TalTechi õppekavade turundamisel. Kairi Ingver. Hanna-Liisa Kaaristo. Üliõpilasesindus tänab Hanna-Liisat turundusklubi arengusse panustamise eest. Teili Kaju. Eleanor Kala. Liis Keel. Üliõpilasesindus tänab Liisi kultuuriklubi arengusse panustamise eest. Hanna-Liis Kell. Maris Kiel. Üliõpilasesindus tänab Marist majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest. Mikk Martin Kirsipuu. Kati Kivikas. Tarvo Kivisilla. Kertu Kleinson.
Victoria Constable. Kirke-Lisette Kroon. Melanie Mai Kruuda. Üliõpilasesindus tänab Melanit turundusklubi arengusse panustamise eest. Jaagup Kukk. Martin Patrik Kummer. Grete Käos. Vanessa Kärmas. Riina Lai. Grete-Liis Laid. Paul Latserus. Ning üliõpilasesindus tänab Pauli kultuuriklubi arengusse panustamise eest. Liiskren Haike Lauringson. Üliõpilasesindus tänab Liiskrenit turundusklubi ja majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest. Kristina Laurits. Sten Roland Leibenau.
Maris Lentso. Mari-Liis Lindre. Etel Linnasaar. Üliõpilasesindus tänab Etelit turundusklubi arengusse panustamise eest. Juhan Loorits. Ning üliõpilasesindus tänab Juhanit turundusklubi arengusse panustamise eest. Hanna-Brett Luht. Joonas Lumi. Caroline Lättemaa. Anita Malõševa. Dmitri Markelov. Reigert Meebach. Maria Katariina Milen Mirka. Üliõpilasesindus tänab Mariat majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest. Ingrid Maarja Moor. Angelina Nahabenko. Roland Niidas.
Keter Anette Oja. Aleksandre Paide. Hanna Pentsa. Ning üliõpilasesindus tänab Hannat majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest. Markus Perelstein. Brigitta Veronika Pähn. Signe Pärtelpoeg. Juuso Kristjan Roihu. Karel Saarkopli. Anastasia Serbina. Üliõpilasesindus tänab Anastasiat väitlusklubi arengusse panustamise eest. Brigitta Sibrits. Emma Siigur. Jaak Soosaar. Anna Sustalev.
Üliõpilasesindus tänab Annat üliõpilasesinduse ja Best Estonia arengusse panustamise eest. Anna Zaharjaš. Aleksandra Suravleva. Dmitri Svonkov. Anna Shigalin. Kadi-Riin Tanila. Markus Tiigimäe. Üliõpilasesindus tänab Markust majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest. Heinrich Tinno. Alisa Čerežneva. Rene Töltsepp. Liilja Türkson. Üliõpilasesindus tänab Liiljat majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest. Arnet Ude. Armin Uutar.
Lauri Vavulski. Henri Vesi. Kristiina Veskimeister. Rait Lennart Vilbiks. Grete Vint. Heili Voodla. Ville Ülem. Üliõpilasesindus tänab Pillet üliõpilasesinduse ja majandusteaduskonna üliõpilaskogu arengusse panustamise eest. Sten Martin Üürike. Nüüd on kõigile lõpetajatele diplomi kätte antud. Aitäh, ettevõtlusprorektor ja dekaan ning palju õnne kõigile lõpetajatele! Veel enne, kui saame minna vilistlase ja lõpetaja sõnavõttu ning üliõpilashümni laulmise juurde, on meil võimalus nautida tänasel aktusel veel Anette-Maria Renniti ja Franz Tikerpuu muusikalist etteastet. Palun! She packed my bags last night, flight 0 hour 9 a.m. Gonna be high as a kite by then. I miss the earth so much, I miss my wife. It's lonely out in space on such a timeless flight.
And I think it's gonna be a long, long time. So touchdown brings me round again to fight. I'm not the man I think I am at home. No, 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 no. I'm a rocket man, burning out his fuse up here alone. Mars ain't the kind of place to raise your kids. In fact, it's cold as hell. There's no one there to raise them if you did. And all the science I don't understand. It's just my job 5 days a week. Rocket man, rocket man. And I think it's gonna be a long, long time. So touchdown brings me round again to fight. I'm not the man I think I am at home. No, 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 no. I'm a rocket man, burning out his fuse up here alone. And I think it's gonna be a long, long time. So touchdown brings me round again to fight. I'm not the man I think I am at home. No, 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 no. I'm a rocket man, burning out his fuse up here alone. And I think it's gonna be a long, long time. And I think it's gonna be a long, long time. And I think it's gonna be a long, long time. Aitäh ja palju õnne kõigile! Aitäh Anetele ja Frantsile! Palun lavale majandusteaduskonna vilistlase, endise tudengiaktivisti ja Bolt Foodi globaalse turundusjuhi Liia Palipea. Honored Vice Rector, Dean, Professors, graduates, your friends and families. It's a huge honor to be on this stage. Not so long ago, I graduated from this bachelor program too. I was studying business with focus on marketing. Back then, when doing my graduation speech, I was very nervous and decided that I will practice my public speaking skills as much as possible from there on. Fast forward some years, building my own company, freelancing, building Bolt Food marketing from 0 to 20 plus countries and 70 plus cities, here I am, still very nervous. I remember on my graduation day, I was sitting in this room thinking about what would be next. All of these endless possibilities with my broad knowledge in business, marketing, felt overwhelming. So I decided I'd set 5-year goals. For my next 5 or so years, I would focus on my career and professional growth. But how? Where to start? What's the best way of getting there? This is why, for my speech today, I figured I'll share the advice I wish I had when I was graduating. This advice would have simplified some of the steps down my road. I sincerely hope it does the same for you. Today, I'll give you 2 types of advice. Professional and personal. I'll start with professional. Where to next and where to start from? One of the most impactful things I learned is that no one has it all figured out. No one.
businessmen, politicians, celebrities, presidents. Everyone is doing whatever they're doing for the first time in their lives. Your parents never had you graduate from this program before, so they will do their best guess as to how to approach this new task. Your current or future boss has likely never managed the size of team that they have now, so they will do their best guess in handling their task. You will start building your path. So approach it with your best guess based on your intuition, experience, and prior knowledge. Since no one has it all figured out, don't put that much pressure on yourself in order to be prepared and have it all executed perfectly. There's always a lot of room to improve, learn, and grow, and it's okay. Just decide on a direction, stick to it, and do your best. Advice number 2. Work on your daily habits to make sure you approach each new tomorrow in just 1% better shape than yesterday. Cumulatively, this 1% improvement will get you exponentially further in life. But I'm sure that after graduating in business administration, you know very well the power of compound interest. Einstein named compound interest the 8th wonder of the world. And it's not only true in economics. It's also true in reading, studying new languages, and getting new skills. Advice number 3. Find ways to compound your knowledge and experience. Read. Try new hobbies and expand your horizons daily. You cannot imagine the doors that general knowledge can open for you. You may have heard that specializing is the key to success in the 21st century, and generally it can be true. However, for me it has been the opposite. Being able to incorporate specific marketing knowledge into broader business context was what helped me grow most. Advice number 4. Don't be afraid to fail. Women, this is especially important for you. Remember how I said that mostly people are just trying their best at whatever they're doing? Well, that's especially true for men. Apparently, men apply to jobs where they only meet 60% of the qualifications, while women apply for jobs only when they meet 100% of qualifications. Why? Because women are afraid to fail more than men. Everyone fails in one way or another eventually. Being scared of failure will only hinder your growth. Advice for businessmen. For those of you going into your own business, I'm sorry for you in advance. As a wife of an entrepreneur, I see how much struggle and failure there is before things start moving into the right direction. As Ben Horowitz wrote in his book, The Hard Things About Hard Things, and I quote, "Life is struggle." I believe that within that quote lies the most important lesson in entrepreneurship. Embrace the struggle. End of quote. So advice number 5, embrace the struggle. And here comes my last and probably the most important piece of advice. Once you have gone through a struggle, learned a new skill, got a new job, you have to celebrate the wins. Small wins or big ones. Never leave a win uncelebrated, because these are the moments you really work for. So make this win, take this win, and celebrate. My sincerest congratulations to all of you. Thank you. Before I leave though, I have one final task or challenge for you. Here's the QR code. Dear graduates, please take out your phones, scan it, and join the alumni group at TalTechi. Thank you again. Aitäh, Liia! Kutsume lõpetajate nimel sõnavõtuks lavale ärinduse õppekava lõpetaja Hanna Pentsa. Hanna Pentsa will take the floor on behalf of the graduates. Armsad lõpetajad, lugupeetud ülikooli personal ja külalised. Tihti ei mõista me hetke väärtust, kui me oleme selles hetkes. Nii et ma palun meil hetkeks võtta, pane silmad kinni ja hingata sisse ning välja. See on meie hetk, see on meie moment.
Me saame seda hiljem mäletada, olla uhked ja tunda seda põnevust ka hiljem järgi. Me tegime selle ära. Enam kui 24 000 tundi oleme me panustanud ja investeerinud iseendasse. Noore inimese jaoks on see pikk aeg, kuid see on seda väärt. Kõik need hetked ülikooli alguses, meie avalöök, 3 suuremat pidu, 2. aastal juba praktika ja 3. võib-olla juba esimene päris erialane töökoht. Ja lisaks kõik, mis sinna vahele veel jääb. Sõbrad, kokkusaamised, üritused, valusad ja vajalikud õppetunnid ning projektid. See on olnud uskumatu teekond, mida me oleme saanud üksteisega koos jagada. Ma usun ka, et päris mitmed teist nõustuvad minuga, et ülikooli aeg on meid palju muutnud ja vorminud ja just selliseks, nagu me oleksime nende ette kujutanud. Me suudame näha maailma teise pilgu alt, olla kriitilised saadava informatsiooni vastu, mõista keerulisemad kontseptsioone ja veel enamgi. Me saame aru nõudlusest ja pakkumisest. Me mõistame, et alati hinna tõstmine ei pruugi tuua kaasa suuremat tulu. Me oskame juhtida ressursse inimestest finantsideni välja. Me oleme valmis tulevikuks. Kallid lõpetajad, ma soovin, et me lepiksime täna kokku, et 2022 aasta TalTechi lõpetajad, me oleme üksteise jaoks olemas, tehes koostööd ja pakkudes üksteisele tuge. Olles ise värbaja, ma tunnen alati tugevamat sidet TalTechi lõpetanutega. Ma loodan ka, et teie seda tunnete. Et kui kunagi teie vastas istub TalTech 2022 aasta lõpetaja, siis te teete natukene rohkem, et tulla talle vastu, teha talle uks lahti ja anda see võimalus, sest sa tead, et ka tema teeks seda sinu jaoks. TalTech 2022. Olgu see meie koodsõna. Lõpetuseks sooviksin teile anda edasi ka Benjamin Franklini kuulsad sõnad. An investment in knowledge always pays the best interest. Aitäh! Dear graduates, I feel honored to stand here in front of you today. Often we do not understand the value of the moment when we ourselves are in that moment. So I ask all of us to take a minute to remember how good we feel inside, how proud we are of our work. And I want to say I'm also so proud. We did it. We managed to go through more than 24,000 hours during these 3 years. We were able to see the world from a different perspective, be more critical of the information we receive, understand more complex concepts than before, and even more, we understand how the markets work, how to get the best deals from financial institutes, and why raising prices may not always lead to better returns, how to manage resources from people to finances to processes. Graduates, we're ready for the future. Standing here today, I would want us to agree on one thing, that we would always go an extra mile to help another TalTech graduate out. I want to thank you all and say that I'm so proud of us. Graduates, as Nora Ephron once said, this was a dress rehearsal for the life that is ahead, ours to lead. Thank you. Aitäh, Anna, ja palju õnne kõigile lõpetajatele! Thank you, Anna, and congratulations to all graduates. Aitäh kõigile osalejatele ning aktus lõpeb Gaudeamuse laulmisega. Kuid pidage meeles, et ülikooli uksed on teile alati avatud. Palume Gaudeamuse laulmiseks püsti tõusta. Please stand up for Gaudeamus.
vivat professores, vivat academia, vivat professores, vivat membrum quodivet, vivat membrum quodivet, semper sint in flore, semper sint in flore, vivat et res publica, et quillam regit, vivat et res publica, et quillam regit, vivat nostra civitas, mecenatum caritas, clenos hic protegit, clenos hic protegit.